Asibitele. Uthi Paul asicaphelisiseni. Uthi asisebenziseni lamathuba lesinawo. Ngisema ngikhuluma ngathi Apostle Abraham, father of many nations. Kutaba nesikhathi la kutawubita khona ahambe aye emaveni. Asecaphelisiseni silibambe lelivi. Amen bazalwane. Konke lelesifundiswa kona sicaphelisiseni silibambe lelivi. All that you are reading is true lapha evini lenkosi. Asikubambeni. Amen bazalwane. Yini lesikuvile? That all we are reading is true. Asilibambeni livi ngoba God is true bazalwane. Sibambe sicaphelisiseni. Funa sikhweshe kiko uma ngaba singabambisisi. Uma ngasingakalibambi kahle sithatha njengento lefanele kuthi siyambona baba wethu uye emalanga phambili uyasifundisa sikhanze kufanele sakhanza sikhweshile kulelivi ngoba asicaphelisisi futhi uma sisuka la sihambe siyohlola sifundisise lelivi lihlale ngaphakathi kwethu kuthi noma ngisemsebenzini noma ngisekhaya noma ngikuphi lisisebentele lelizwi haleluya bazalwane asicaphilisiseni silibambe ini lelizwi lithi livi lenkosi kuPsalms 119 verse 89 kuze kube phakadze livi lakho limile liqinile asilibambeni lelivi Psalms 119 verse 89 kuze kube phakadze livi lakho kuze kube phakadze livi lakho limi liqinile Haleluya bazalwane Asicaphelise sibambe lelivi Amen ngoba lelivi lakhe aliguquki My God Uthi mahubo kuze kube phakadze livi lakho limile. Kunetintfo letishintshako. Kunetintfo ngeke uthi ubuya kusasa. Khanze ukuthi lelivi laNkulunkulu seshintshile. Limile kuze bese emaphakatheni. Asicaphelisiseni silibambe lelivi. Amen bazalwane. Hallelujah. Lithi livi lenkosi Isaiah 40 verse 8. Hallelujah. Tshani buyabuna. Yeah. Timbali tiyahohloka. Livi lakhe limile kusebe semaphakatheni. Yeah. Tshani buyabuna. Buyashabalala bubune. Njengoba ubona buhlata bunje siyeta isikhathi lapho utabona khona bubuna. Buphela. Hallelujah. Timbali uyayibona ishakada ikhiphe ama flowers ibe yinhle. bese seyahohloka kepha livi lakhe limile kuze kube semaphakatheni asilibambeni lelivi bazalwane silethembe lelivi silikholwe lelivi litawusisebentela ngilibonile likimi livi lebazalwane ngibonile uNkulunkulu angisebentele empilweni yami kube nesikhathi lapho ngaba ngikhumbula kahle uma ngikucela kusebenza ngaba nalokholo ngabamba lelivi yes lord ngalibamba lelivi ngingaka apply ngalibamba lelivi ngabamba lokho ukuthi kuwe nkosi nothing is impossible lengikucela ngicela umsebenzi khumbula kahle ngalandwa e-, ekhaya ngalandwa ngaka apply ngihamba ngocela umsebenzi haleluya asilibambe lelivi bazalwane konke kuyaphela tshani buyabuna timbali tiyahohloka kepha lelivi limile masibambe lona sibambe inguna phakathe alinasikhathi aliphelelwa sikhathi bangilanza abazalwane ngelivi ngilikholiwe amen bazalwane asilibambe lelivi ngikhumbula abazalwane sengiqale sengisebenza siyaphinda ukuthi ngithole ipromotion yeah ngikhumbula kahle bengitetetela amen ngibathe ngiyabuka ama challenges bengibhekane nawo athi babe hallelujah konke kutawenteka yeah yeah athi khona uNkulunkulu konke kutawenteka nami ngabamba lelo livi. Liyangisebentela. Onke lama challenges endlula ngayithola ipromotion. Liyangisebentela lelivi bazalwane mina. Asibambeni lona silethembe. Amen. Amen. Ngoba konke lokhona nebantu labakhona bayashabalala. Hallelujah. Konke besingabamba ini kuyashabalala kepha livi lakhe limile. Hallelujah. Kuze bese emaphakatheni asilibambeni lelivi. Yes, Lord. Ngibe mfakazi bazalwane ngagula ngalimala. Amen. Ngathi mangilimala ngikhumbula kahle ngaye esibhedlela bathi ngiphukile. Ngifike kulokudokotela akhuluma lokhu. Ngifike kudokotela akhulume lokhu. Hallelujah. Ngathi babe makangithandazela wathi be healed. Yeah. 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 In Jesus name. Ngalibamba lelivi. Ngathi ngale mivimba yakhe ngiphilile. Amen bazalwane. Ngathi mangifika esibhedlela uma bathi ngiphukile uyativula ngayena. Ngathi angibelieve i-doctor's report. Ngibelieve i-report yaNkulunkulu. Ngabamba lelivi. Amen. Sengibamba lelivi uthi babe be healed. Phila. Ngaphila. Amen bazalwane. Lelivi liyangisebenzela. Amen. Nawe lingakusebenzela. Hallelujah. Asibambeni lelivi. Haleluya bazalwane. Paul ubhala lencwadi yamaHebheru. I-central theme uthi to help people learn how to believe in God. Uthi and establish personal faith. Le faith ikusebenzele ngisho usekhaya. I-faith ikusebenzele ngisho usemaveni. Ube ude soletha kufakazi. Uthi uNkulunkulu ungendele nakho. Haleluya bazalwane. Konke kuyaphela kuyaphela. Amen. Kepha lifu lakhe limile kuze bemaphisa emaphakatheni. Amen bazalwane. Lithi lifu lenkosi ekuqaleni kungakadalwa lutho. Livi abe khona. Livi abe kuNkulunkulu. Livi abe uNkulunkulu. He was there before the beginning. Livi abe khona. Amen bazalwane. Lichubeke lithi livi lenkosi Hebrews 11 verse 3. Nakukholwa siconza ukuthi uNkulunkulu wadala indalo yonke kwaze kwathi lokho lokubonakalako kwavela kulokungabonakali. Amen bazalwane. Amen. Livi ebekade khona kusukela emaphakatheni kudalwa konke yena vele bekade khona. Amen bazalwane. Lithi ke lelivi lenkosi ngekukholwa siconza ukuthi wadala indalo yonke lokubonakalako kwavela kulokungabonakali. Amen bazalwane. Uma singathi indalo yonke ayibuyele la yaqhamuka khona. Ingabuyela kuNkulunkulu, ingabuyela kulivi, kusale yena. Yini singamethembi pho namuhla? Yini singabeki ithemba lethu kuye? Kuthi besingabeka ithemba lethu kule ndalo leshabalalako. Haleluya bazalwane. Asimethembe uNkulunkulu. Asimethembe uNkulunkulu. Makhathara babasiya. Without understanding the concept of faith, you cannot prove anything in the spirit. Hallelujah bazalwane. Uma singaqondi lemfihlakalo ye-faith, we cannot move anything in the spirit. Hallelujah bazalwane. Hallelujah. Lithi live lenkosi in Romans 1 verse 7. Lolungile utophila ngekukholwa. Amen. Lolungile utophila ngalelive, utophila ngalokukholwa. Hallelujah. Uma ngabe leli leli ngingalidli tawuqhamukaphi lokukholwa Yeah. ngoba kukholwa live kuhamba kanye kanye. Amen. Haleluya bazalwane. Lolungile utawuphila ngekholwa. Umzalwane utawuphila ngani ngekholwa. Amen. Kholwa ini leli lakhe uNkulunkulu. Amen. Uma ngabe ningalikholwa leli livi ngitawuphila ngani ngoba lithi livi lenkosi lolungile litawuphila ngekholwa. Kule jeni bazalwane sikhona la emhlabeni kuphila kwethu kukholwa. Amen. Letimvo tilandvwa ngani ngekukholwa. Ngaphandle kwekukholwa kude la singafinyelela khona. Haleluya bazalwane. Amen. Ngicela sifunde Hebrews 11 verse 6. Umuntu lote kukholwa angeke akhone kujabulisa uNkulunkulu. Ngobe lota kuNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila nekuthi uyabavuza labo labamfunako. Umuntu lote kukholwa ngeke akhone kujabulisa uNkulunkulu. Amen. Lokusho ukuthi na ukholwa ujabulisa abantu uyajabula ngawe uNkulunkulu. Awufuni ukuthi uNkulunkulu ajabule ngawe. Mawukholwa uNkulunkulu uyajabula ngawe. Kukholwa abazalwane it's a lifestyle yabazalwane. I-lifestyle yethu. Ngaphandle kwekukholwa angeke ukhone kufika ndzawo. Kubita ukuthi sibambele livi silikholwe. Hallelujah. Ngaphandle kwekholwa ngeke sakhona. Kukholwa it's a lifestyle. Yethu thina bantwana bakaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Ndacela mane sifunze ku Mark 11 verse 12 to 23. Mark 11 verse 12 to 23. Ngakusasa nasebabuya eBhetani, Jesu wativa asalambile. Wabona bucalu sihlahla semkhiwa sinemacembe, waya kuso ayewufuna emakhiwa. Wathi uyefika wakhandza kuhle, kungemacembe odvwa, ngoba bekungesiso sikhatsi semakhiwa. Watsi kulesihlahla, Sale kubate umuntfu loyakudla emakhiwa la kuwe nanini. Bafundzi bakhe bamuva nakasho njalo. Bafika eJerusalema. Jesu wangena ethempelini wakhipha bonkhe lebebatsengisa, lebebatsenga nalebebatsengisa. Waphumbukela ematafula alabebantjintja timali kanye netihlalo talabebatsengisa ngematuba. Abengavumeli muntfu kutsi ahambe adzabule emabaleni ethempeli athwele. Wabafundzisa watsi, Akashongo yini Nkulunkulu embhalweni wakhe watsi, Indlu yami iyawubitwa ngekutsi yindlu, lapho kuthandaza khona tonkhe tive? Kodvwa nine seniyigucule yaba ngumhume wabosidlani. Baphristi labakhulu kanye netati temtsetfo batsi kube bakuve loko, bafuna indlela lebebangabulala ngayo Jesu, ngoba phela bebamesaba, kwatise kutsi tonkhe ticuku tatitsandze tatitsatsekile ngalemfundziso yakhe, timangele. Kwatsi nakuhwalala, Jesu nebafundzi bakhe baphuma edolobheni laseJerusalema. Ekuseni nasebabuyela emuva, basibona lesihlahla semkhiwa sesome ngisho netimphandze taso. Phetro wayikhumbula indzaba yangayitolo wase utsi, Mfundzisi, buka lesa sihlahla losicalekisile itolo sesomile. Jesu wakhuluma kubo watsi, Kholwani nguNkulunkulu. Ngicinisile, ngicinisile ngitsi kini, nome ngubani loyawutsi kulentsaba, Cukuleka, uyawuphonseka le elwandle, angangabati enhlitiyweni yakhe, kodvwa akholwa kutsi loko lasakushito kutawenteka, uyawukwentelwa kona. Amen. Haleluya bazalwane. Haleluya. Lapha siyabona Jesu uhamba nebafundi bakhe from Bethany. Bayahamba Jesu ulambile. Ubona sihlahla semkhiwa. At a distance uyasondzela. Makasondzela kisukhandza ukuthi kunemacembe kuphela. Kude lomkhiwa. Lamakhiwa. So Jesu sowukhuluma nalesihlahla. Uthi kusukela namhla kude lophindze adle kuwo. Yachubeka nelihambo. Ngakusasa ekuseni mababuya nebafundi bakhe Petro bayabona sihlahla somile kusukela etimbandzeni somile. Uthi Petro master mfundzi mfundzi Jesu uyamthinta Petro uthi buka lesihlahla losicalekisile sesomile kusukela etimpandzeni sesome sonke uthi kusukela etimpandzeni kwangathi Jesu wachamuka ahamba wenza ngakhona uyahamba Jesu Makahamba Jesu akabi solacalata kutsi kepha lesihlahla siphi ingabe vele kwentekeni leli vili lingisebentele yini akazange acalata abuka lesihlahla wathi Jesu kutsi lelivi lengilikhulumile liwentile umsebenzi wachubeka wahamba. Bathi bafunza inkosi. Khumbula phela ukuthi itolo lesihlahla losiqalekisile. Naku sesibunile. Uthi Jesu makakhuluma lamagama athi kusukela namuhla akude lophinda adle kuwo. Akhetha lesihlahla kude lokubonakala kwendeka lesihlahla. Bahamba. Wathi Jesu ukuthi lelivi bazalwane. Lelivi lakhulumile ngilona lento lomsebenzi. Akusikwakhe ukuthi bese soyabuka kuthi ngiva idvolo ngathi sesebuhlungu. Ngiva ikhalo ngathi sesebuhlungu. Yebo umfundisi ukhulumile. Wathi phila. Lelivi waconza Jesu siliwendile umsebenzi. Kwama ngichubeke ngihambe. Hawu bazalwane sikholwe lelivi. Asibambe lelivi. Amen. Amen bazalwane. Lithi ke lelivi lenkosi. La ku verse 22. Uyaguquka Jesu uthi have faith in God. Amen. Ngoba bona ngikhani bakholwa. Amen. Uthi yena have faith in God. Methembeni lelivi, methembeni uNkulunkulu. Kude lokungenzeki uNkulunkulu. Have faith in God. Amen bazalwane. Bese yaqhubeka lelivi lithi ngiqinisile ngithi kini. Noma ngubani whosoever Ngicela manje uphinde usifundzele lelivi sisi. Leli verse verse 23. Whosoever noma ngubani Ngiqinisile ngithi kini noma ngubani loyawuthi kule ntsaba cukuleka uyawuphonseka le elwandle angangabati enhlitweni yakhe kodwa akholwa kutsi loko lasakushito kutawukwenteka uyawukwentelwa kona. Noma ngubani kukhulunywa nami kukhulunywa nawe akukhulunywa nga-apostle kuphela noma ngubani kusho ukuthi kufuneka uconze ulethembe lelivi ulikholwe lelivi ngoba kusuwe lelosebentako ngulelivi leli lakuwe lelisebenthako lithi lelivi lenkosi noma ngubani nawe lingakusebentela lelivi whosoever shall say unto the mount, this mountain be removed and be thou cast into the sea and shall not doubt lokusilimata lokudoubta lelivi ukhulumile Jesu uthi noma ngubani nawe ubaliwe nami ngibaliwe asilethembeni lelivi noma ngubani oyakuthi kulendzaba lendzaba ngaba ngilama challenges it can't be the physical mountain ngoba live laNkulunkulu kude lokwehlulako amen bazalwane kungaba ngema challenges ohlangabetana nawo noma ngubani asilethembe bazalwane lelivi silikholwe le uthi Jesu noma ngubani Kuthi lambalile wamshiya usibale sonke uthi noma ngubani oyawuthi lenzaba mayicukuleke iphonseke elwandle bazalwane noma ngabe ngisiphi isimo lobhekane naso kude livi kude lenimahlulako kude lomehlulako uNkulunkulu amen bazalwane whosoever shall say kusho ukuthi siyakhuluma ngalomlomo asigcini nje ngekuthula kude into lebuhlungu njengokuthi masithandaza ubona umzalwane athulile vala umlomo lo mlomo lona wekukhuluma wekudala lelivi amen bazalwane whosoever shall say lo tawukhuluma ngalo mlomo wakhe kuyenteka amen bazalwane lo tawukhuluma ngalo mlomo wakhe kuyenteka kude into lebuhlungu njengokuthi uNkulunkulu akwentele lokuthite ubuye uhlale ungafakazi amen bazalwane lobufakazi bakho bukhuthatha lomunye amen bazalwane whosoever shall say amen bazalwane nomlomo wakho ukhuluma ngawo wakhuluma Jesu wakhuluma nalesimo saleso wakhuluma nalesihlahla wathi kusukela namuhla kude lophinza adle kuwo. Amen bazalwane. Bongahlulwa yini namuhla ukuthi ukhulume nalesimo sakho usonze ngqo. Bengaba kugula, bengaba challenge noma ngabe yiphi lobhekane nayo. Kude uNkulunkulu omehlulako. Hallelujah bazalwane. Nothing is too hard for God. Kude uNkulunkulu omehlulako. Whatsoever whosoever shall say. Amen bazalwane. He shall have whatsoever he say. Uthola lokho whatsoever lokukhulumile. Amen. Lithi live lenkosi he shall have whatsoever he say. Mawungakasho lutho kude utakuthola. Mawungakasho lutho kude. Asikhona lelivi. Sibambe lelivi. Liyasebenzela bazalwane. Amen bazalwane. Uma Jesu akhuluma nalesihlahla semkhiwa akazange athi kusukela ngithi mina ngithi mina kaningi selakhuluma naso sicalekisa wakhuluma livi ngoba athi usileli livi linemandla akazange lona lesihlahla mane inkinga lesinayo thina sibhizi sibambe lesihlahla khuluma lelivi litakusebenzela Haleluya bazalwane. Kude uNkulunkulu omehlulako. Singasuka kuye kisiyephi. Nothing is too hard for God. Kwethu lokholwa lelivi. Sibambe lelivi. Sigijime nalo. uNkulunkulu uthi asibambe lelivi. Litawusisebenzela. Haleluya bazalwane. Tshani buyabuna. Timbali tiyahohloka. Livi limile. Kuze kube semaphakatheni. Kuze kube semaphakatheni livi lakho limile liqinile. Wangathi konke kuyashake kuyashakeka. Everything is shaken bazalwane. Kepha livi lakhe uNkulunkulu limile. Mawunalelivi ubambe inguna phakathi. Lelivi laNkulunkulu alinasikhathi. Amen bazalwane. Alinasikhathi. Bona akusho ukuthi uNkulunkulu lokwakhuluma nyalo. Kusasa mhlawumbe seliphelelwe isikhathi. Amen bazalwane. Wakhuluma kuSara. Azange laphelelwa isikhathi lahlala. Lembe layifufile. Sesigcina abazalwane. Cela sifunde Isaiah 55 verse 10. Hallelujah. Hallelujah. Isaiah 55 verse 10. Njengobe imvula nesitfwatfwa kwehla kuqhamuka ezulwini kungaphindzi kubuyele kulo kungakawuniseli umhlaba kuwente uhlume uphindze uthele tihlelo khona kute uthela inhlanyelo yemhlanyeli nesinkhwa salowo lodlako. Cela ibambe lapho sisi. Lithi leli lenkosi njengemvula isuka e, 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 ezulwini yethe emhlabeni. Ayibese seyijike emkhathini. Ingakawufezi lo msebenzi lewutele. Kusho ukuthi imvula mayisuka le kune purpose lephinda ukuthi ifulfill. Amen bazalwane. Ifike yenteni yente yona. Imathise lo mhlaba kuvunwe kudliwe. Amen bazalwane. Asichubeke sisi. Linjalo-ke nelivi lami leliphuma emlonyeni wami, lingeke libuye kimi yabayaba, kodvwa liyawukwenta loko lengikuhlosile, liwufeze umgomo walo lengilikhiphele wona. Haleluya. Leli lakhe uNkulunkulu asilethembe. Asimethembe uNkulunkulu. Lisuka uma lisuka kuye liphuma emlonyeni wakhe. Uma lisuka kuphuma emlonyeni wakhe. Lita kuwe. Lite litawufulfila lokho lathuka lona uNkulunkulu. Amen bazalwane. Asilethembe lelivi. Ngoba malisuka lita aliphazanyiswa lutho. Angeke lithi selisukile emlonyeni wakhe uNkulunkulu. Bese seliphinde liyajika ithi isikhathi kunetinkinga. Liphuma liyokwenta lo msebenzi. Njengoba Jesu akhuluma kulesihlahla semkhiwa. Laphuma layokwenta lo msebenzi. Kanjalo nawe uthi Jesu whosoever noma ngabe ngubani lotawukhuluma. Litawenta lo msebenzi. Asilethembe leli lakhe uNkulunkulu. Let's have faith in God. In Jesus name. Amen. Hallelujah. Amen.